Ngasisu mahausagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpina Chanu Mangang. Wari asigi mamingna Thoinu mama Machagi Samu Shajaoba. Thaina matam amada yamna chauba umang ama leirami. Hairiba umang asida maunaha amakhak masado makum matha suraktuna yamna waraba phibamda kap tuna laklaga umang aduda hauba achauba u pambi amagi makhongda masado ngathaduna awaba sakpham amada leirami. Nupido umang adugi manung channa leiba apikpa khul amadagini. Mahaki mamingna Thoinu kawi. Thoinu gini haibada mama mapa amata leikidre. Madomsa amaga leiminabani. Madomsa adusu aphabi nupi nate aduna ayamba matamda Thoinubu adum chai thangba tawrami. Adudagi Thoinudo leisa pharaklaba matamda mahaksu maga khangnajaba nupa amada chenkirami. Adubu Thoinudi mabu luhongbinaba kana amata leitabadagi nupa mayumda adumak laikirami. Thoinugi manembokto achau aram yamna pami aduna Thoinubu luhongbide aduga awung awunsu amata tamlakte haiduna amuk otpirami. Matamduda Thoinudo maniamna chai thangba tawbata natana phusu phubirami. Aduga Thoinugi mapuroiba khambasu yamna pangi. Maram masi leibana madi mama hinsabiduna haiba wa khudingmak inkiduna Thoinubu thausabikhidre. Matam aduda Thoinuna mapuroibabu warongna yengduna hairei. Nupa kaigino nangna aibu asuk yamna mirairibasiba lairabasibu aigi iralo nupa. Khambasu karimata haide tumina adum leiri. Asumna matam khara magi khongchat matung inna Thoinudo mama oirakadaure. Matamduda manembokna hairei. Hai Thoinua haujikpu kari tawbagi nacha poktoribano angangdo manghankro. Thoinudo manembu kina yengduna ima aigi ichase manghanba ngamjaroi. Manemna hai nathibong phauba chaningai leite aduga nachado amuk poklaga kanana thakpigadorige. Thoinu kaplaga ima aigi chase ai ngamnaba dum yoksage angangse manghankro haiba wahaidudi haibigano ima. Manemna karigi kapsinariba hai nangda sikro hai. Wado haiduna Thoinugi mabukta makhongna kausili. Matamduda Thoinudo manemgi makhongdo makhutna ngakthokjaraga haije. Ima namaubu amukta nungsibiyo. Asumna Thoinu yamna wana imungduda leirami. Adubu haujik phawbagi oinadi Thoinudo mana ngamdana angang ado adum naupuri. Asumna Thoinuna mirolakpa tha taret hairakpa matamduda mapuroiba khambana hairei. Nupia angangdo pokpadi poklasi adubu angangdo pokpaga itei mohoida yokhankrasi. Thoinudu yamna warongna hairei. Nupa isa si poklaga mingonda yokhangadaba oirabadi karigi aina asuk wana naupuduna poklugani. Nangdi hayeng nachana taibang phoroklaga angangdo nungsidaba ngamgadra. Hoi ai nungsiba phaurakpadi yai adubu aigi oinadi angangdo yokpa ngamkhiroi. Aisu mamane isabu chaunaba yokpa ngamgani. Asumna Thoinuna macha hek poklakpaga manemna mingonda pithokadabagi ngaiduna leirami. Mapuroibana itei mahaina haikiba misakto makhoiga karisu mari thoknaba nate leikai amada aduk leiminabagi wani. Adubu mama oibi kanana macha poklaga mingonda pithokninglugani. Asumna Thoinudo ahing kaya amatumdana mahakna machasibu kamdauna nathaisige haina khalami. Adubu atopa lambi amata laikidre. Asumna
nongma nongma haukhiduna ngasidi Thoinudo angang unagadaba supnatagi nongma khakta ngairakle. Numittugi ahingduda Thoinugi pibuknungda naupuriba angang aduga loinana mahak mafam amada chatuna machase poklurage haina khalami. Aduga mahakna machase taibang phawhanlaba matungda mama macha kadaidanoma hinglurage haibagi wakhalsida lepkhiduna taibang ichik hulakpa thenglaba ahing matamduda Thoinu mapuroibagi manakta changsinduna tapna hairami. Nupa ai chatlage nangnasu miraibirebanina aina yumsida makha tana leirubagi kanaba leitre. Wado haiduna Thoinu mapisu tap tap tarakle aduga makha tarai. Ado nupa aina landaba asengbamakta oirabadi ima icha asoi angam yaudana nongmadi nangi nanakta lakhigeko. Matamduda magi nupa amana magi nupi amada utkadaba minungsido phanghanbiyuko nupa. Wado hairamlaba matungda Thoinu tumliba mapuroibagi khongya thambaldo soktuna maraiba katlami. Aduga Thoinu su yumgi thongdo tapna hangdoktuna mabukta makhutna thamlaga he taibang phauraktriba thawai macha ima icha chatlasi. Asumna Thoinudo yum adudagi thoklaklaga umang aduda laktuna u adugi makhada phamlaga leiribani. Mathangi nongalakpada Thoinudo numitki mangalna usasingi maraktagi phaujinduna magi mamit aniduda yerakpa matamda Thoinudo mamit khap khap khaplaga tapna panglaklami. Aduga madi ngarang ukhadugi makhada nungaina tumlurabanina masado kharadi tekhatlami. Thoinudo tapna amuk haugatlaga mafamdo koyeng yenglami. Adugumlaba tanjaduda umangda leiba tongan tonganba makhal kayagi sa kai mayamdo Thoinu tamna pulap changsilai. Madu ubada Thoinudo yamna pakhatpa amaga loinana mahak kadumda chatsige haina koyeng yenglai. Adubu magi lambidi leitre. Thoinudo sa singduda onsinduna haijarai. He umangsigi sahing saba jibasing aibu chabiganu aise mama oigadaba mikup kharata ngairabani nakhoin aibu chagi haina khallabasu aigi pibuk nungsida yauriba taibam phaudriba angang ase hana mangphauna hankige. Thoinu wado haina matung handuna makhongdo thanglakpa matamda karigumba posak amada thok yaisinbagumna ima. Thoinu matung sat onthokduna yenglakpa matamda magi matungda achauba Samu ama leptuna leirami. Madu ubada Thoinu masado yamna kina Samu duda yengduna leiri. Samu dusu magi manaton asangbado wangna thangatuna kanna hekta khonglami. Adumna Samu aduna kanna khonglakpa aduda Thoinugi manakta leiramba atai sasingdo loina chatkre. Thoinudi masado haujik phawba kiba phatribani. Maramdi hek yengkibada akiba phawna thindokliba Samugi maya ani amadi sanglaba manaton sauraba makhongsingdo ubada Thoinudi mahak hingani haibasidi khaludre. Samu adusu Thoinuna yamna kina leiriba matau ado khangladuna magi manatondo haiphet thangkatlaga Thoinugi lengzumda tapna anira kumba thenglaga Thoinuna pakhatlibado pakhatkanu haibagi mawungda tawraklami. Samu aduna asumna tawrakpaduda Thoinudo masada leiramba akibado tapna kokhiduna Samudugi manaton aduda makhutna haiphet nanbirami. Samudusu Thoinuna asumna lakpaduda masu harawraduna apakpa mana anido sat hairaga manaton aduna Thoinuda manam sut nami. Adudagi Samudunasu khangle madudi Thoinuse masawai sangre haiba. Ngaihaki matungda Thoinudo masa nungairaktre.
Matam aduda magi mateng pangbinabasu kana amata leita, wakhaldusu pisak piksinkhre. Aduga somdana nongalakpa matamda Thoinu leiramdre haina koithi thinarami. Aduga somdana Thoinusu masa nungairaktaba asum henjilaktuna maji amada amuk phamlaga makhutto khutung chetna tasinduna mamit chejet usillaga awaba kaya khanglami. Thoinugi mataudu ubada Samudo nungsa thina manak adwaida koichat chatuna leiri. Mikup kharagi matungda Thoinudo machanupa ama phangjari. Adubu Thoinudi masado machi lenglaktre. Pokpada ngairiba angang adusu malem leita taduna hanga haina khonjel thokna kapli. Mikup kharagi matungda Thoinudo sor sangna honduna mamitto tapna panglakli. Aduga Samu aduna magi manaton aduna angangdo laibaktagi laukhatlaga Thoinugi mathada tapna amuk thambirami. Thoinusu machabu mathada chetna konsillaga mitludagi pirang ihaurakli. Asumna Thoinudo umangduda adum leiba tarami. Umang aduda leiraga chaba yaba uhai amunba thiduna charami. Aduga Samu adunasu Thoinu mama Machagi mabuk thannabani haiduna mana hek uba uhai khudingmak magi manaton aduna lamduna heklaga puraklami. Aduda sunatana mahakna umangda sa tanba lakpa miyoisingdagi koitan tanaduna mina set chanabani haiduna purakpa firol amadi asa athak phawba munduna laukhirami. Matam magi khongchati lepa leita asum chatkiduna Thoinugi machanupado phanayamnadi chaurakle. Adubu madi mamagi manakta kaya leite. Samuduna magi manatonda angang ado tonghanduna koibasu pubirami. Asumna Samuduga loinana mama macha anido umangduda leiraklaba matung Thoinuna khali. Sumaina sumhingbadi yaroidabanina mahak haujikti masanupa masu yaurabanina mi taba khul amada chattuna leirage haina khalami. Mathangi nongalakpadadi Thoinudo Samudo lakpa ngaiduna leiri. Ngaihaki matungda Samudo amunba uhai khara magi manaton aduna kotlaga puraklami. Aduga Thoinugi mamangda thamlami. Thoinusu uhai adubu laukhatlaga tapna hairei. Umangi Samu Shajaoba aikhoi imaisa ngasidagi mirak tinba mafam amada chatkragi haina leple. Thoinuna hairiba wado Samu adunasu khanglami. Thoinugi machanupado chahi 3 hairakpada ngairi. Aduk pikliba angang aduna Samudugi manakta changsinduna makhongduda tapna nalami. Matamduda Samudo kuruk khudak kulaktuna laikre. Thoinugi machanupaduna hairei. Samu Shajaoba aikhoi amuk chatlukige imaga ega sida nungtigi lakeko. Samudo angang adubu tasengna nungsiba phauraduna mahak karimatadi haide. Adubu magi mitlu anidunadi angang adubu chatkinu haina yengli. Thoinu tapna Imaisana mi kananasu changnadaba umanga sida leiba ngambasu nahaki napalnani. Kallaba nonglai nungsit asit awan thal lakpa matamdasu imaisagi asauba chingjau oibiduna nangi nathada leijakhibani. Adubu ngasidi aikhoi mafam ase thadokduna chatpa tare. Samudo handakti khukraba magi mamit anidudagi pirang marik khara taraktuna mangakto haiphet nomlai. Thoinuna makha tarei. Aigi jiraba tanpham kayada nahakna mateng pangbiduna umang asida leiba matamda uhai khara tamak pijaraga ima isabusu ibuk thalanbikhibani. Adubu aikhoina taibangmi oiruba aduga nahakna sagi mapokta poklambana aikhoi punna leiminabadi yadre. Thoinugi macha tompokna amuk hairei.
Samu Shajaoba, nangsu nungaina layuko. Samu dusu hoi haiduna mana anido khap lai. Aduga mana tondo sanga tingthoktuna mapi oro taraga tompuk yaibu magi mana tonduda tongla o haibagumna tawrami. Angang adusu kuina asum loina duna lakpanina Samu duna utliba mataw khudingmak loina khanglami. Aduna angang ado Samugi manaton aduda kakhatuna tongkhre. Aduga Samu adusu tapna hugatlaga masado lay mapido tabadi leplamde. Mataw adu ubada Thoinu do khonjel di thokna kaplami. Sum kuina laiminaraklabanina sa oirabasu minungsi haibado poklure. Ngayhaki matungda mama macha anido mi taba khul amada lakpa horai. Aduga Samu adunasu phanayamna sangna thindokpirakle. Asum lakpana haujikti lamkhai pham yaurakle. Matam asida Samudo mama macha anibu chatlo haina ingit tawraklami. Mama macha anidusu Samu adubu nungsina yenglamlaga kaina bidai piramlaga chatkre. Asumna mama macha anido asum lakpana numidang wairamgi matam oirakle. Matam aduda yum amada changlami. Makhoina changliba yum aduda hanubi hanuba matai manaw anikhak lairami. Thoinuna haire. Ipu iben nasu wa amata haizage. Hanubi aduna nakhoibu kana no ne. Iben aikhoise mafamsida numit kharanida leizage. Arapa khul amadagi laksabani. Hanubi duna ibema lao imungda changlasi. Aisu yumse kana amata leite. Napuga aigadani ne lairibase. Asumna Thoinu mama machado hanuba hanubi anidugi manakta lairami. Asumna numittumadi mama machado lamsang lakpagi waraduna chak toklaba matung potharami. Aduga sumdana Samudo mama macha anina lairamba mafamduda leplaga wakhal yamna nungaitana lairi. Mathangi ayukni Thoinudo yahau ngantana hugatuna hanuba hanubi anina mai yainaba mai amuk hugatpirami. Aduga matam kuina wai teibidraba yumgi yena khayengun gado ningthina wai teiraga lai thawmaisu thalami. Aduga hanuba hanubi anidusu hugalaktuna Thoinuna mai hauduna thamliba mafam aduda sangsinduna mai yairami. Hanuba aduna hairei. Hai hanubiya ngasidi imungasi punglang heklangi hai. Hanubina hanuba isu nupise satkranu hairasida. Yaragadi lehallasi nang aigi iran ithum mayamse saba loigadabasu nate do hanubi. Tanja aduda tompok yaido mamada ningai tawrakle. Nungti numit khudingidi mana tumba hugalakpa matamda Samudo hekta lairambani. Adubu ngasidi lairamdabaduda magi masado leifam khangdabagumna tawri. Thoinuna masabu themduna hairei. Imagi bunga Samu Shajaobado aikhoina chatuna unarusi. Ado imana ne ibena madi ipugi thaknanaba chalon khigeko aduga chatsiko. Tompok yaido adum kapli. Hanubi aduna imungda changluraga chini thumba kabok matum ama pairaga tompok yaibu themlami. Asumna numittumasu haukre. Aduga ahal oisilakpagi haunabi hanuba hanubi anido mapanggal nadi solabanina arumba pochai thangba ngamdre. Nongmagi numit amada Thoinusu kaithelda chatkirami. Aduga tompok yaisu ahal anidugi manakta sanaduna lairami. Hanuba ado pukridagi ising pulla masoklaga karaklami. Khara lakpa hauraga masu ngamlaktraduna hanubibu kaurami. Hai hanubiya nangbo amukta launa hai. Hanubidusu makhwang koli tawduna chensilai. Aduga hairei. Hai hanuba kadaino ne isingdo
ibani thangminasi. Hanubana hairei. Hai Hanubiya, aidi ngammaroi, nang oina puraklone isingdo. Hanubi aduna, karino Hanuba, isingse, nathanta thangma ngamdraba natro, aduga aina kamaina thangma ngamgadawribanone. Hanubado upaidi laitabανina magi nupida saujinduna hairei. Ngamloye nangdi, sabadani, ngamlibase. Handakti Hanubagi wata sida Hanubido, tasengna saukre, aduna hairei. Hanuba, adudi haino ko nang, imung sida aina enjang ahawba amatang thongbada, nangi yamna haptuna pijaribani, nang sune, aigi saruk lairibara hangdaba makai na thibongdo loina chathoklibaduni. Hanubado saurakle, aduga khumlai. Kari haiba Hanubi, nangna aigi thibongbu panba sari, adu oirabadi. Wado haiduna kuiri tauraba Hanubigi mamaiduda kupaktuna set hekta thabirami. Hanubidusu mapangaldi yaujadrabanina kaplaga hairei. Hanuba, nang papuni ko nang. Asumna matay manaw anido unaba sungya yaramde. Ngayhaki matungda Thoinudo Kaitheldagi halaklami. Matam aduda Hanubaga Hanubiga anido khanaduna lairami. Thoinuna changsinduna khamdoklami. Hanubina hairei. Ibema, masigi Hanubase Hanu thangsida yamna pharoi dawrine. Thoinuna, Iben, yarese, tokpiro. Nasuna chak thonglurage. Nga macha masu lairei. Ipuga Ibenga anina chanabani haidana. Asumna ayuki matam doloi kiduna numidangi matam amuk oiraklami. Hanuba Hanubi anido Phunga manakta phamlaga wadi ngangnadana mayaiduna leiri. Thoinusu machanupado ningai tawrakpadagi sumba changkirami. Tanjaduda Hanubido ngasai Hanubana mangonda phukibadugi yamna sauningna leiribani. Matang sare khallabra khangde matung onthoktuna mayairiba Hanubadugi hek maningduda sakliba maido khajik sum insilam. Aduga Hanubadusu machinda hairami. Is mai sidi saini hai. Wado haina makhongdo anirakumba phuklaga khara amu chathoi. Hanubidusu Hanubaduna hek chathokliba makai asakpa maido tana duna sum insili. Kona thangdadi Hanubado sauraduna khanglaw lawrai. Hai Hanubiya, nangisi ai hatlagi hairibro. Hanubi adusu Hanubana kanna lawrakpaduda maido sat satoklaga hanglai. Aina kaidawre Hanuba. Hanubana, masi ngasine nangne sini ko sini hairibasini. Hanubana, Hanubina, aidane kadaidano ma leijarukigeda. Masigi Hanubase mase yamna pharoi dawri. Wado haiduna Hanubido mudlibasingdo manakta leiriba utong adu lauduna amuk kamlami. Singdo maisak phana hekta ngarang chakhalakle. Aduga Hanubadusu sauribani haiduna matung amuk onthokre. Aduga Hanubado haujik mana Hanubida phuge haina dap tawrakpa matamduda magi khudaina maido ngaksang ngangna leiriba maital aduda machi khara tasinduna mai chaklami. Hanubagi khudai aduda maina chaklibado Hanubi adunadi urami. Adubu masu sauribani haiduna Hanubada wa amata phajana hainingdre. Adubu masu mapuroiba kaubonina maina loina sakhiba tare khanduna ingna tapna Hanuba nangi na mai chae hairurabadi Hanubana mase sauba phare khankhini haiduna khonjeldo khara kalapna hairei. Ho namai chae haidu oi. Hanubina adumna namai chae hek hairakpaga Hanubadugi natonduda phi mai chakpagi manam ama phauраktuna phuk haugal aga hairei. Hanubiya, kadaidanu ne mai chaklibabo? Hanubidu amukasu hairei. Ho nangi namai do loisilu amuk hangdrabasu. Asumna Hanuba Hanubi anigi matawsida Thoinudi phamungda macha sumna taraduna noklami.
Asumna sum leirakpana ngasidi chahi 3 hena haujinkre. Aduna tompok yaisu chahi 7-9 di hairakle. Nongmagi numit amada Thoinu mama machado kaithelda chatlami. Matam aduda kaithengi machi amada achauba Samu ama leptuna leiribado tompok yaina urami. Tompok yai angang oirabasu ngasisu mahakna umangda leihoriba Samu adubu kawba leite. Aduna mamada sat onsinduna makut khudombiduna thillaga ima to umangda lehauba Samudo asida leire. Thoinuna ibunga oiramoida. Tompok yaina ima mane tu munne yengo ada leire. Thoinu mama masado sangsinduna yenglami adubu umangi Samududi oiramdre. Mikup kharagi matung mama macha anido mayumda amuk halakle. Aduga chak ising thong thaktuna hanuba hanubi matai manawdo pijarami. Asumna Thoinuna asum laithokpasida nongmadi hanuba hanubi matai manaw anina Thoinugi maramda amuk hanglaklami. Thoinusu haukiba warisingdo amata chithadana tamlami. Thoinudo wari lina lina kappasu yamna kaplami. Pikliba machanupa tompok yaisu mamana liriba wari ado tarami. Aduga hairei. Ima adudi aikoi yumduda amuk changkhidra aidi chatlaroi. Thoinu tapna nongmadi soidana changkhige haina khalli imana. Hanuba hanubi matai manaw anina Thoinubu themjinwa haina hairei. Ibema haujikti isugi kari watkani lairiba lanthum pumba namana sada sinaramlage haina khal. Aduga Thoinunasu hanuba hanubi anigi matangda wahang kaya amasu hanglami. Thoinugi wahangi paukhum piraduna hanubidusu wari matek ama lirami. Hanubina hairei. Ibema aigisune ichanupa amakhakta yaujabani. Adubu yumthangnaba mi phattabadagi mahai tawsinbiduna ichanupado hatokpikre. Aduna ngasidi napuga aigadang yumsida leihaure. Thoinu tapna misingse onthokna phatteda. Hanubina yamna nungaite nungaitabagi wadi. Ado ichado leiri boida khale. Adunani ibena ka amadi thonglon sinduna adum thamlibasi. Asumna numito haukre. Aduga umangdana Samudo Thoinugi mama macha lakpra haina yengbada awaba oiri. Somdana Thoinudo ahal anigi sebada masado ngaihakta phawba pothaba phangjadre. Matam kharagi matungni nongmadi umangda leiba Samudo Thoinu mama machana asum laktraba adudadi mahaksu khara khara asum lakba haurami. Makhoidi taibang miyoibanina taibangi ipakta tauringai umangda leihoriba sa aikhoibu ningsinglamlaroida. Wakhaldu khanna khanna Samudo asum lakle. Aduga somdana tompok yaina umangda chasi haiduna mamada ningai taurami. Hairiba numit asida hanuba hanubi anisu makhoidi ahal oirakle haiduna lanthumgi mapuse masunupa tompok yaigi mamingda panbiram lage haina hairei. Thoinuna tapna hairei. Iben adumna karigi hairibano. Ibenga ipugase yamna kuina laikigadabani. Hanubina ibema leiba budi laikinida. Aduda aikoina wakhal lausing leiringai budhi choidringai dane pihobana phagani haiduna pirabani ko. Hanuba hanubi aniduna tompok yaigi lanthum mayam ama pibirabanina Thoinudo wakhal kharadi yangjarami. Maramdi mana mataw karamna yumpham ama hekta leiba ngamgani. Migi tawbimal masak munna khangbi Thoinuni. Maram masina hanuba hanubi anidugi mabukpe naba mawongda seba tawbirami. Aduga somdana Samudo asum lakpana haujikti mahaksu mi taba khul amada yawrakle. Aduga mi taba khulduda Samuna yawrakpa matamda miyamduna Samudubu kibadagi kai kaiduna chelami.
Asumna numit kharani haukraba tungda ngasidi Thoinudo mapuroibagi manakta amuktang oirabasu chatluge haiduna khalai. Wakhaldo khanna Thoinusu thabak sat loisilami. Asumna numidangi matam amuk oiraklami. Numidangi matamduda hanubi hanuba anido sak pijarami. Aduga Thoinuna manakta phamlaga awat apa hanglami. Mikup kharagi matungda hanuba hanubi anido sak tokre. Thoinuna tapna kauduna hairai. Ipua, iben, hayengdi ipuroibagi mayumda amukta chacharugi. Hanuba amadi hanubi matai manau aninasu hoi haiduna yarakli. Mathangi ayukni Thoinudo ahal anigi seba loiramlaga mahak mapuroibagi mayumda laklami. Thoinu sumangduda leplaga koyeng yengi. Tanzaduda Thoinugi manembokto masangamdabagi mawungda makuk maru isaw sawraduna yenakharomdagi phijau ama illaga thorai. Madu ubada Thoinuna tapna kaurai. Ima manemboksu Thoinuda yengduna nangbu Thoinu natro. Thoinuna mani ima. Manemboktu yamna ningamdabagi mawongda hairai. Asuk kuiba matamse nangbu kadaida leiruge bema. Thoinuna ima namaugi mapokti migi saijin sayada tangduna hingba punsinina ngasisu saidangbi oina yum amada changjafam lauduna hingli ima. Tanzaduda tompok yaina hangi. Ima asibu angaubira. Maniemna ibema angangsina kanano nehe. Thoinudo manemna kari hairakadage khanduna tapna kumlai. Ima angang ase matam amada namau aigi khoiji khada naupukhiba angang aduni. Wadu tabada manempokna ishudi yamna chawre na. Wadu haiduna amukasu hairai. Matamdo hangatna yenglubada imadi yamna ningamlaktre ibema. Thoinu tapna ima kaimta khaluran ado nasanupadi leiba ude kadaida chatkrabage. Mamau nupina hangliba wahangdugi paukhum piraduna ibema mama aina phatludabana ichanupado nangna chatkraba matungda nupi amaga amuk luhongle. Adubu akonba lagiba maududi nangumna tauramdre. Imanasu pukjelse khara pikpaga yamna khatna chainaki. Adubu masu khangba yabadi khanglam. Aduga mahakto mama oiba ngamdabadagi karimata hairamda tuminna mapamda chatkre. Mabu kaubasu chatlure. Adubu lao haibadi yadre. Adudagidi ichanupado nang kainakibagi aingonda khara sauduna leibaga akonbagi nupido amuk chatkrabadudadi ngasidi machi khuding ungduna nangbu thirusi haiduna leiribani. Asumna manemna mapuroibabu kautoktuna Thoinuga unarami. Khambana hairai. Nupia nang nahan makai kadaida leirubage. Thoinudo marau leina khumlai. Nupa aibu ningsingbirambagidamakta thagachari. Ado yengo nupa ngasi aigi inakta lepliba angang ase nang aigi ihan hanna phangjakhiba aigi khoiji khada naupukhiba angang aduni. Matangduda khambado yamna ningamdana. Nangdi landabanina nasa nupaga loinana ngasisu hinglami. Adubu iraltana ipot pharaba aidi nakhoibu ningsingduna ningamdana leihore. Thoinuna nupa karigumba matamduda nakhoina haiba yaduna aina angang ado manghanba thoklamlabadi asuk nungsikraba isagi saktamse uba phanglamlu. Khambado masanupada yengduna kawi. Ipagi bungo ngasidagi ipana namana sabu amuk mirairar law ipana nangbu konge. Asumna leiringai tanzaduda mi mayam ama koilang narakduna maikei salai khangdana koichen chena bahaurakle. Thoinusu masado ipa pakhatna hangi. Karigino mi mayam ama langi basiba. Khambana
Handak numit kharani gi mamangdagi aikhoigi khul asida hek ubada akiba phangna chawraba umangda leiba samu ama khul sida lai adugi oirangani mayamna koichen chelise aduga somdana samu ado icham chamna kanabusu sokluba tawda mi taba khul sida thoinu mama machado thiba lakchakhibani adubu khulgi miyam aduna samu adu kibadagi makhoida karimata tawroktrabasu hek uba matamda pangchinda chelibani aduga ngasina amuk samu aduna mi marakta asum leirabadi thabak sufam nompham khanglaroi haiduna samu ado hatlasi haina khungi miyamna warepna khiduna haujik maki mikup sida tongan tongan ba maikeidagi samugi masadu tamna thang ten amadi mana paiba khuju khulai mayamdo panglangda langsinduna samudo hatkadabagi tawrakli asumna mapana umangi samu haina palakpa mikup aduda tompok yaido mamagi manaktagi kanna hekta senkirami aduga somdana samu adusu mangonda chaina piraklabanina awu ba mi koitan tanaduna magi manaton asangbaduna kot kotana langgadabagi tawrakli aduga thoinusu machanupana senkhiba aduda masu machanupabu tanarakle aduga somdana mayam changduna samugi masaduda thang ten langsinbibado ubada tompok yaido samudu siba tare khanduna masu samudugi manakta hekta chensilami matam aduda khulgi miyam aduna tompok yaina chensinkibaduda siba tare haina koilau amuk launarai aduga samu aduna su tompok yaido masak khangladuna karigumba khulgi miyamna langlakliba thang ten mayamduna panba tare khanduna masu manatondo wangna thangatlaga khonjel hauna khonglaga tompok yai tamna chensilai tompok yai su samudugi manakta chensilami tompok yaibu samuduna magi marumda konsenduna thamkre tompok yaido samugi marumduda leiraga hairei samu Shajaoba nang mafam sida kaidoba lakpano adubu samu adudi khungi miyam changduna thang ten langsilakiba mayam aduna magi hakchang ado isu thokle aduga tompok yaida nungsini yenglaga noibu thiraklibani haibagi mawongda tawraklami tompok yai samu aduda makhut machaduna kollaga tapna nanbirami adugumlaba mikup aduda achauba samu ado malem leida haithakre tompok yaido samugi phibamdu ubada kaplaga mamabu kanna kaurai thoinusu samugi manakta chinsilai aduga samudugi masaduda makhuna tapna nalaga yamna nungaitana hairei umangi samu Shajaoba karino nangna tawriside aina kaubase tarabadi nang hogatlo Shajaoba samudo mamito tapna panglaktuna thoinu mama machada yenglai thoinu tapna nangdi ima isagi pumnamakni nangi napaldagi ima isana miyamlak asida tinba amuk ngamjaribani tompok yaido sut kaplaga hairei samu Shajaoba nangi nakta ima ibani laki haina tawringai nangna oina ima isagi khongulirakli ngasisu aibu nangi natonda haptuna wangna thangatpiro aibu mafam khuding koiba pubiro hogatlo samu Shajaoba matamduda samu Shajaobadusu thauna amaga loinana hogattaba yade matagum chawraba masado tapna hogalaktuna tompok yaigi mamangda leplari tompok yaido harauna samu Shajaobagi masaduda makhut machaduna kollaga hairei ai sidagi nangi nanakta adum leiradoini thoinu namu hairei umangi samu Shajaoba ima isagi khongbulirakpada nahakse awaba tareko sidagidi ima isana nahakku aikhoigi nakta thamduna nangi seba amuk tawrage lao chatlasi matamduda samudo masa ngamdrabasu ngamdana tompok yaibu mahausagi matawgum magi manatona tonghanduna makhongdo tapna thangba haurai matam aduda khambana hairei ipagi tompok yai namana sa kadaida chatki haibano tompok yai na khumlai aigidi ipa leite aigi ipa hairadi aibu pisak piklingai dagi hauna imaga aigase karida soikini haina yengsingbira iba
Umanggi Samu Shajaoba-sini. Wadu haiduna mamada onsinduna hairei. Ma, chatlasi, ipu iben anigi manakta. Thoinu su tamna hairei. Nupa, aikoi chatlage. Nacha nupa na aigidi thawaini. Aduna isana yadrabadi mama aina su yadi. Nongma matang sabada isabu themduna aikoi amuk nangi nakta laki. Ngasigidi chatleko. Wadu hairamlaga chatkre. Mama macha anina chatkibado khungi miyam amadi khambasu yengduna lehauri. Ngaihaki matungda hanuba hanubi anigi manakta yawraktuna wari pumba tamlari. Asumna hanuba hanubi anigi manakta umanggi Samu Shajaoba aduga Thoinu mama machaga makhoi nungaina lekhirami.